บายดีบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องเราทุกท่านอยู่ทางในและนอกประเทศที่เขาร่วมนับถือมื้อนี้ข้าพเจ้าเองและทีมงานได้มาเคลื่อนไหวอยู่ที่นครหลวงเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์ทางด้านหลังทุกท่านจะได้เห็นอันนี้ก็เป็นตึกหอสภาซึ่งว่าพวกเขาคณะของการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวร่วมกับท่านจัสซัวกูเปอร์ได้พากันมาจัดกองประชุมอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติของประเทศนิวซีแลนด์ก็อยู่เบื้องข้างของตึกหอสภานี่เนาะแล้วก็ตอนเช้านี่พวกเขาก็ได้เดินทางเข้าไปพบเจ้าหน้าที่กรรมการทางด้านสิทธิมนุษย์ของสหประชาชาติประจำประเทศนิวซีแลนด์ผู้ที่ให้การต้อนรับพวกเขาก็แม่นหัวหน้าใหญ่กรรมการสิทธิมนุษย์ประจำสหประชาชาติของประเทศนิวซีแลนด์เพื่อให้การต้อนรับแล้วก็ได้รับฟังการรายงานปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษย์ในลาวพวกเขาก็ได้ยื่นเอกสารการละเมิดสิทธิมนุษย์ในลาวให้เพิ่นทราบและก็ได้มีการปรึกษาค้นคว้าวางแผนการที่จะประกอบข้อมูลต่างๆเข้าหากองประชุมสหประชาชาติโดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนาแบบยุยงเตรียมใส่กองประชุมสหประชาชาติในเดือน7/2018ที่นิวยอร์กที่ใกล้จะมาถึงนี้และก็การวางแผนร่วมมือกันหลายอย่างหลังจากนั้นพวกเราคณะองค์การพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวพวกเราได้เดินทางไปพบกับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของประเทศนิวซีแลนด์ก็มี2ท่านที่มาให้การต้อนรับพวกเราเป็นทางการอยู่ที่ห้องการของเพื่อนในนั้นก็เป็นผู้ที่รับผิดชอบทางด้านการเมืองของกระทรวงการต่างประเทศและผู้รับผิดชอบทางด้านสิทธิมนุษย์ของกระทรวงการต่างประเทศของประเทศนิวซีแลนด์เนาะการที่ว่าได้เข้าพบปะเพื่อนนี้นอกจากที่เราได้รายงานปัญหาละเมิดสิทธิมนุษย์และก็ได้ยื่นเอกสารข้อมูลห้างเกี่ยวกับเอกสารเรื่องการพัฒนาแบบยุยงให้ทางสหประชาชาตินั้นก็ได้มอบให้เพื่อนเป็นทางการก็ได้มีการสนทนาการวางแผนค้นคว้าโดยเฉพาะแม่นเตรียมใส่กองประชุมสหประชาชาติในปีนี้ที่จะเว้าถึงเรื่องการพัฒนาแบบยุยงและที่จะเว้าถึงสิทธิของประชาชนและสิทธิของพลเมืองที่เมืองเจนีวาในปีนี้เป็นโครงการใหญ่หลายภาคส่วนซึ่งพวกเราได้มีการปรึกษาหารือว่ารัฐบาลประเทศนิวซีแลนด์จะมีเงื่อนไขเฮ็ดอย่างใดๆเพื่อทำการผลักดันทางการสปป.ลาวที่จะมาร่วมกองประชุมสหประชาชาติในปีนี้เพื่อให้มีการนับถือสิทธิมนุษย์ให้มีการแก้ไขปัญหาการพัฒนาแบบนิยมที่ว่าที่ปัจจุบันนี้ยังเป็นไปบ่ได้อยู่ในลาวแบบใดที่จะต้องมีการแก้ไขทั้งหมด17ข้อแนวใดก็ได้มีการค้นคว้าปรึกษาหารือกันหลายอย่างหลังจากนั้นคณะของการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวพวกเราก็ยังได้พบกับนักการเมืองผู้สำคัญของกระทรวงการต่างประเทศที่ได้ซึ่งเป็นอดีตขององค์การนิรโทษกรรมสากลเพิ่นก็ได้แนะนำวิธีการเคลื่อนไหวของพวกเราในวิธีสากลหลายอย่างอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์หลังจากนั้นพวกเราก็ได้ทำการจัดกองประชุมขึ้นอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติของประเทศนิวซีแลนด์อยู่ที่นครหลวงเวลลิงตันในกองประชุมนี้ก็มีชาวสากลโดยเฉพาะนักกฎหมายผู้อำนวยการใหญ่มหาวิทยาลัยแห่งชาติของนิวซีแลนด์ที่เมืองเวลลิงตันเพิ่นกับมาร่วมและก็แม่นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยทางด้านกฎหมายให้แก่นักการเมืองหรือว่ารัฐบาลซึ่งว่าเพิ่นก็ได้มารับฟังและก็ได้มาสนทนาเกี่ยวกับปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษย์ในลาวซึ่งขั้นต้นท่านจัสซัวกูเปอร์เพิ่นก็เป็นพิธีกรได้เปิดพิธีแล้วหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ได้เน้นหนักถึงปัญหาละเมิดสิทธิมนุษย์ในลาวหลายด้านจากนั้นก็แม่นว่ามีชาวสากลภาคส่วนอื่นที่เพิ่นก็ได้มากล่าวเรื่องสถิติหรือการเฮ็ดสถิติประเทศต่างๆเรื่องทางด้านการพัฒนาปัญหาสิทธิมนุษย์ทั้งหมดซึ่งในนั้นก็มีเกี่ยวข้องเกี่ยวกับปัญหาของเราคือกันเนาะจากนั้นคณะของการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวก็มีท่านมากุสวิเซอร์ก็ได้กล่าวห้างของพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในเราพวกเราทางด้าน SDG ที่ได้ยื่นหาสากลได้อธิบายข้อมูลต่างๆให้ชาวสากลทราบในกองประชุมครั้งนี้นอกจากมีชาวสากลมาร่วมฟังร่วมออกคำคิดคำเห็นแล้วยังมีสมาชิกและของการพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยในลาวและพ่อแม่พี่น้องลาวจากเมืองเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์และก็ยังมีพ่อแม่พี่น้องลาวที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาในโอกาสนี้เพิ่นก็ได้มาร่วมกองประชุมได้รับฟังกองประชุมหลังจากกองประชุมแล้วก็ได้มีการท่านจัสซัวกูเปอร์ก็ได้นำพาทีมไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวเข้าไปยามหอสภาแห่งชาติของ
ประเทศนิวซีแลนด์อยู่ด้านหลังอันนี้ก็แม่นรายการของประชุมทั้งหมดและการเคลื่อนไหวของพวกเราอยู่ที่นิวซีแลนด์ในปัจจุบันขอบใจโชคดีว่ากัน Hello, I'm Marcus Wiese, Director of Public Work Department, Alliance for Democracy in Laos. Now here in New Zealand we see here Parliament building back behind, and this is a new one of the very important monuments for democracy and freedom in this world. So why we are here in New Zealand before we have been in Canberra, Australia. We are here, we are looking for partners for the Lao communities. Partners for the SDGs, Sustainable Development Goals. The Sustainable Development Goals is a signed treaty from all countries and around the world, including the Lao PDR. The Lao PDR has a lack of freedom, and the Lao PDR has many lacks in the SDGs. But we don't want to make anger. We're looking for solutions, and when you look for solutions, you have to look for partners in the world. And we are looking for partners for the Lao community in the free world. Education programs, consultation programs, development programs for Laos. This is what we are looking for, and for partners for the Lao community. Some of the Lao people told us that they are a little bit shy, or that they are afraid to do anything against the government or the system, or when they say anything from the lacks and the SDGs. But they don't have to do. The Lao refugees are living in free countries. They are living in a free world. And when somebody wants to make anger with them, exceptionally officials from the Lao government or something else, they can do. Here is a court, it's independence. They have the independent courts, justice for everybody. So they don't have to have any afraid for her fight or for their doing. We want to keep people together. We want to teach the people that we don't have to be enemies. We have to look for solutions. We have to work for the Lao community. And we do. Yes, we have been here and we have done consultations with the Ministry of Trade and Foreign Relationships. We have done sessions with the Law Council in Canberra and here in New Zealand. We have met with lawyers, human rights defenders, human rights organizations here, and they all look for solutions for the Lao people in their homeland and for the Lao people abroad too, yes. Sustainable Development Goals. The Lao government has signed this treaty, so they have to do everything for the Sustainable Development Goals. And in July there will be the next review for the SDGs in New York City. So this is what we are working for. We have done a detailed report about the Lao PDR's SDG goals and what they have done for the SDGs and what's going on in Laos. The next update we will do in July, and we show the people our updates, and we are looking for more sources, for more informations. And please, we also looking for your support, for your country. We working for you. We want to help you. We want that Laos will go on and not standing still. Thank you so much. Aloha. Welcome to everyone around the world who cares about human rights and democracy and fundamental freedoms. We're here at the Beehive, focusing on human rights and looking at the issue from the perspective of the people down under in New Zealand. What we did today was we began with a meeting with the New Zealand Human Rights Commission. The New Zealand Human Rights Commission is one of the rare national human rights institutions forged out of the Paris Principles that made sure that national institutions came together to make sure that they offer a space for citizens to be able to have their voice heard. The National Human Rights Institution of New Zealand is a very strong one. They have publications, they have periodicals, they have educational material
that make sure the people of the country know about their basic rights to ensure dignity and justice for all of its citizens. We first met with the New Zealand Human Rights Commission CEO to see how they're going about their work for the upcoming Universal Periodic Review, but also to see their priorities in the region. New Zealand plays a very prominent role in the Asia and Pacific region, and they also network and work with other national human rights institutions. We believe every country should have a national human rights institution. Another important point we talked about, though, is the growing regional cooperation discussing human rights. So the idea of a Pacific Regional Human Rights Commission or court was also raised, and see what else we could do to we could move further. Another important meeting we had was with the Ministry of Foreign Affairs and Trade, MFAT. MFAT, we met with the desk officer, focusing on the country, but we also met with the UN human rights as well as environmental desk officers who are focusing on the important issues taking place inside Laos, looking at the issue of deforestation, illegal logging, connecting that with the important issues of the Paris Climate Agreement, and focusing on the upcoming negotiations in Poland to make sure we have an international instrument that monitors the CEO output of every country, but more importantly focuses on adaptation that each culture can use to ensure that their basic rights are protected and promoted. Another important aspect that we discussed was also looking at the issue of corruption and looking at how civil society can guarantee that people's rights are protected and promoted. And finally, what was quite important was focusing on the upcoming Sustainable Development Goals Voluntary National Review and high-level political forum that will take place inside the UN in mid-July to make sure that they have the information necessary to focus on the 17 global goals and focus one on what the people of Laos would like to be achieved during this review process. What we did with the rest of the meeting was we're here at Parliament House. We actually began our process of educating about Lobby Day. So we brought a handful of youth from Laos here to be able to see how the process works and be able to understand how we'd have to operate here with this House of Representatives to educate them about the important issues inside the ASEAN region. The other important thing we had was our third seminar in our series of seminars to commemorate the 70th anniversary of the Universal Declaration of Human Rights. It's great to be here in New Zealand, really the architect of the right of culture, and to then be able to explore creative ways that at this conference we can discuss the ways forward. The main topics we discussed today were looking at the Sustainable Development Goals inside the ASEAN region, also looking at the new development index as well as human rights measurement that will be released on Monday. So we had a world premiere of that by some of the scholars here in Wellington. We also, though, had the people who organized the 20th anniversary with Thurgood Marshall. If you can imagine that and where we are in the world, for the 20th anniversary of the UDHR here in New Zealand, Thurgood Marshall was here to share the struggle of self-determination that all people have and desire for democracy and a better world for all. And we also had the person that organized the 60th anniversary share about the struggle of the UN Declaration on the Rights of Indigenous Peoples, as well as the rights of persons with disabilities. And that's what we're looking at here on the 70th anniversary, is that everyone, everywhere around the world has these basic freedoms. And here on the 70th, we make sure that no matter where you live, the voice of the people is standing in solidarity to ensure that you have your rights. So it's been an amazing 2 weeks, working in Canberra, working in Sydney, working as well in Brisbane with the Aboriginal and Torres Strait Islanders, but also to conclude here in Wellington. We actually are here the same day that former President Obama just arrived, and he's also promoting his new publication to ensure that we focus on democracy around the world. So thank you very much.